Hai guys, hari ini aku akan membuat koleksi slime aku yang ketiga ini dia. Ini slime yang tadi aku main. Ini aku nggak tahu judulnya, aku buat sembarang sih. Tapi ini kalau kelas titik sih. Guys tahu apa sih jenis slime ini? Sorry ya kalau agak gelap. Pertama kali aku main itu, dia sih bunyi-bunyi sih. Ini karena lupa waktu itu bermain kena angin terlalu lama gitu. Oke guys, like and subscribe dan komen. Guys, kalau udah tahu jenisnya slime apa, di komen ya guys.